It's widely believed that it takes 10,000 hours to become an expert. In Japan, some craftspeople take 60,000 hours to achieve true mastery. And these people are called takumi. Most of us will never reach such heights. But what about machines? Artificial intelligence can learn in an instant what a human learns over a lifetime. It's developing so rapidly that by 2050, machines will outperform humans in virtually every field. Will humancraft disappear as artificial intelligence reaches beyond our limits? Or will this cornerstone of our culture survive and become more valuable than ever? The origins of craft are really the origins of human civilization. Craft has really always existed. Since humankind has existed, we've been creating things, mostly objects of utility. Up until the Industrial Revolution, all things were created by hand. All things were probably considered craft. So from that point forward, towards the late 19th century on to today, it's really been a different world. Computers are incredibly efficient. Craft is, in many ways, the opposite of efficiency. Craft artists are never going to compete with computers on that level. So the question is, why do you make by hand? What does that handmade quality bring to an object? The idea of craft, just by its intrinsic nature, is about putting in thousands and thousands of hours to build a skill, to concentrate on creating a perfect object. But I think in the time period that we live in, which is so attention deficit, we all feel like we don't have enough time. So the thousands of hours that it takes to really become a skilled craftsman is something that a sort of smaller sphere of artists is really putting themselves into today. There's something about the idea that you can't take a shortcut, that you are heavily investing in something, taking the time to acquire a skill. It's a way of living differently in this modern world. Throughout really all of human history, there really has not been that much progress. If you were to somehow graph that progress in a line, what you would see is that line would basically be flat for thousands of years. And you can think of that in terms of economic growth or some measure of advancing technology, but there really was not much progress. Imagine you were living in medieval Europe, for example. I mean, the life that you had would have not in any meaningful way been different from your ancestors 100 or 200 years ago. Basically, you're doing the same things. That changed dramatically around the time of the Industrial Revolution, about 200 years ago. And since then, our flat line has just moved up. We are in the midst of this exponential process. And so people have said, for example, that in the next 10 years, we're going to see, 1,000 years worth of progress. The reality is that things are moving faster and faster. In Osaka, Japan, some things still move at a speed set 1,400 years ago. Kongo Gumi is the world's oldest company. It built Japan's first Buddhist temple in 578 CE. An ingenious and innovative structure that had no need for nails. Their carpenters are called miyadaiku, master craftsmen, who epitomize the definition of takumi.
Our 60,000 hour story begins with Shigeo Kiyuchi. He's one link in a long chain of Miyadaiku, a life devoted to craft, and a life he hopes to pass on to the next generation. 物心ついてからもうずっと思ってたからね、宮大工になる以外の道なんてなかったからね。父親も金剛組の棟梁やったんやけど、僕が6歳の時に初めて建築現場に連れて行ってくれたんやけども、それは今でも鮮明に覚えていますよ。絶対宮大工になるんやとその時思ったんやけど、もうそうなるんやと決められたみたいな感じやね。宮大工の仕事の中にもいろんな分野があるんやけど、カンナを使ったりノミを使ったりノコを使ったりね、そのことやったら極められるか分からへんけど、全部はしんどいな。一生の中で全てを極めるなんて無理やね。そういう世界なんですよ。僕の特技はカンナやけど、その中でも大概のは何百年も前から変わってへんねん。カンナいうのは金剛組はね、四天王っていう日本で初めてのお寺を建てるためにね、1400年前に創業したんですよ。こだわらずに他のお寺に行かざるを得ないようになってしまいました。金剛家の家訓って身の丈のことをしなさいと。背伸びをしたらダメですよ。堅実な仕事をしなさい。大酒を飲むなと。金剛組が14世紀以上続いているのは、金剛組がその知識と技をずっと守ってきたからなんです。ちょっと曲がってるだけで、こう曲がってるだけで柔らかいラインに。だから本当にこれから1500年金剛組を続けようと思ったら、そのままの状態でずっと保つこと。今年で50年目。自分がもう一回人生をやり直すんやったら、もしかしたら他にやりたい仕事もあったかも分からへんけど、でもこれが親父の引いた線路やからね。せやから僕は引き継いでいきますよ。それ以外にもっともっと先輩もすごいこともやったこともある先輩もいてるし、これから先もそんな優れた宮大工が出てくると思うよ。弟子を育てるのにはやっぱり自分が
親方が教わったことをそのまま弟子に伝えていくとにかく後に続けないかんと、一番難しい課題やね。僕はこう思うんやけど、この長い歴史のある会社の中では自分なんてほんの一瞬携わってるだけ、ほんの一瞬の瞬きのようなもんやな。The concern that technology might displace a lot of workers is something that's been around for a very long time. So far, it's always been kind of a false alarm. However, there are many of us, including me, that believe technology is finally reaching the point where these fears could well be realized. An optimist would say that there are going to be lots and lots of new jobs created that we can't even imagine today. So traditional jobs will disappear, new jobs will be created. You know, if you go back to, say, 1900, a lot of people had jobs shoveling coal. But then we've got new jobs now, like, for example, scanning barcodes at Walmart, right? That's a brand new job that no one would have been able to imagine. The thing I would point out, though, is that both of those jobs, shoveling coal and scanning barcodes, they're very routine, predictable jobs. They're the kind of job where you do the same kind of thing again and again, and eventually a machine's going to be able to figure that out. So it's a little bit like the story of the little boy who cried wolf, right? The alarm gets raised again and again. People become very complacent. They ignore the warning, but then eventually the wolf does show up, and then things don't go so well. And I think that could be kind of the situation we find ourselves in now, because the technology is really proving to be disruptive already. And I think that as we look ahead to the coming decades, we're going to see a lot more disruption. In the forested mountains of Kyoto lies Miyamaso, a 2 Michelin-starred restaurant and lodge run by the same family for 4 generations. Master chef Hisato Nakahigashi worked in Paris before he returned to take over. Having spent 20,000 hours perfecting his craft, it was here, in a place far beyond the reaches of technology, that he was confronted with something uniquely human. The search for a deeper purpose that would push his craft to new heights. 小さい頃、私にも何かになりたいという夢がありまして、でも実際にそれを目指してたかというと、そうでもない気がします。どこか自分の中でこの料理屋を継ぐという気持ちがあったと思います。でも簡単に宮間荘を継ぐわけにはいきません。料理人として一人前にならなければと思いました。高校を卒業してすぐフランスに渡り、世界で最高のレストランを見てきました。これが家に戻るきっかけとなった長い旅路の始まりでした。私が宮間荘に戻った時は28歳でした。いつもいずれは家業を継ぐと思っていました。しかし自分の思いと現実は全く違う2つの世界でした。
100年前はひいおじいさんとひいおばあさんがやっておりました。宮山荘は非常にシンプルな作りでした。ひいおじいさんはもともと奈良の天川村で宮司をしておりました。京都の山奥に武成寺というお寺がありまして、ひいおじいさんがそこに参拝したいと思い立ち、旅行がてらに花瀬を訪れたんです。この武成寺を見た瞬間に、ここに自分は住みたいと思ったのです。武成寺は自分に与えられた宝の一つだと思ったのです。そこで寺を訪れたお坊さんや参拝者が泊まれ、食事ができる宿坊を作りました。その頃はお客様が疲れてから、おじいさんは川に魚を釣りに行き、おばあさんは山菜を摘みに行きました。宮山荘の料理は花瀬の山の恵みを生かしきったシンプルな料理です。この辺の小松さん上手よ、僕が見た感じはこの薄さとか、このはけ目の感じとか。はけ目だな。本当に簡単じゃない。簡単なものでやっぱり難しい。これね、広大のね、このすくい方っていうのも限りなく難しい。取り方がね全然違うんだけどね。あ、そうですか。その何が難しいってね、こうして見た時にわからないものは当然広大見なきゃわかんないんだけどね。これでも相当の情報が入ってくるんだけどね、こうしてここを見るとね、その人がね本当に見えんの。でも広大ってもうバリバリ見えんの。いや本当にね、年齢とかね、その人のキャリアとかね、どんなことを思って仕事してるとかね。あ、そうですか。これ小松さん見えてます。恥ずかしいこんな持ってこんといてほしいよ。いや本当にこんなんと並べてみられるとかなわんな。フランスにいた時、私は目覚めました。フランスの若者たちは自分の国のことや文化をよく知ってるんです。しかし私は日本はどんな国って聞かれた時、何も答えられませんでした。自分が祖国の文化をあまり知らなかったことを痛感し、フランスにいる間、日本のことを勉強し始めました。そして日本のことを勉強することにより、さらに日本の素晴らしさが分かってきたんです。そして自分が何をすべきかはっきりしたときに、日本に帰りました。そして父のいる宮山荘に戻らず、金沢にある料亭鶴光で修行しました。自分の店だと後継ぎという目で見られてしまうんです。そこに甘えてしまう可能性もある。甘えられない場所で修行しなければならないと思いました。ところが金沢で修行している時に、父の主治医から電話があって、君のお父さんは、肝臓にがんがあると。それが非常に広がってて、あと半年ぐらいしか持たないと。そして父は55歳の時に他界しました。これから自分が父の代わりに店をやっていかなければいけない。でも
その時私は28歳でした。宮間荘を継いでいけるかどうかは分かりませんでした。いつも自分では父の隣で修行することができると思っていました。しかしそれは叶いませんでした。先代の料理は本当に京都の花瀬を表現した料理だと思います。でも父の教えなしで自分自身で宮間荘の料理を見つけなければならなくなりました。ですから教えを求めるために子供の頃遊んだ花瀬の野や川に出向きました。子供の頃は自然が遊び場でした。遊びながら山や自然を学んでいたんだと思います。子供の頃は学校帰りに野草や木の実を取っておやつ代わりにしていました。宮間荘は自然に囲まれ、それがいつも私を癒してくれます。日本にはおもてなしという言葉があります。おもてなしとはホスピタリティのことです。しかし宮間荘のホスピタリティはもっと深い意味があります。おもてなしっていうのは気持ちの現れ、そういった思いが奥行きを作り、その奥行きが料理に深みを与えます。私が20代の頃は宮間荘の味をどう作り出そうかとたくさんのことを考え、そして宮間荘のおもてなしがようやく分かってきたのです。山に入り食材を摘む。まず食材に対しても感謝の気持ちを持ってそれらを摘んでいかなければなりません。そうでないとその食材に気持ちが乗りません。私はお客様が何を食べているか考えなければならないようなものはお出ししたくない。シンプルに山を感じてもらいたい。お客様が一口食べて、これはタケノコの料理なんやな。そして少しずつ自分のスタイルを作り出しました。そしてお客様が自分の味を認めてくれ、またお越しくださる。食材、お客様、そして自然、すべてを意識してお客様に料理を提供することができる。料理そのものを味わうだけではなく、時間と空気を味わうことでもあります。おもてなしをさまざまな形で味わっていただけるのだと思います。それが私流のおもてなしです。We are now capable of reproducing traditional crafts very easily in a mechanized form if we want to produce exactly what was produced before. But making things by hand is the mechanism for trying out new things, for making mistakes. Craft offers the doorway to a lot of innovation.
So the importance in the contemporary sphere is on the idea of process, the idea of changing the paths somewhere along the way and following where those new paths lead. We live in a highly industrialized world surrounded by very complex things that are the product of really long supply chains and complicated design processes, and we don't understand most of these things. A craftsperson understands something in its entirety. Craft arises from a certain closeness between a creator and what that person is creating. That's the difference between a craftsperson and just a producer. For a lot of engineers and designers, manufacturing is a constraint. You have a beautiful idea, and then you discover that the mold that would be required to make this shape is going to cost $400,000 and it's not going to work. When you're a craftsperson and you've internalized the process of your craft, you're able to use the process as an inspiration rather than seeing it as a constraint. Kirie is the traditional art of Japanese paper cutting by hand. Its rules have remained unchanged for over 1,000 years. Naoko Kojima is one of its last practicing takumis. Just like a machine, she strictly observed these rules for more than 20 years, almost 40,000 hours, until a moment of realization. Human creativity exists to push cultural boundaries and discover new frontiers. And to this end, even the rules of tradition are meant to be broken. 皆さん紙は薄いのですぐに破れてしまうと思っていますが、このように考えてしまうと進歩できないんです。アーティストとして私はいつも前例のないことをしようと努めています。そしてそのためにこの30年以上紙を信じ続けてきたんです。私は世界を個性的な観点から見ると言われたことがあるんです。小さい頃学校で花を描きましょうと言われたのですが、他の生徒たちは花を見えたまま描いていたんですけど、私はその花の裏の部分はどう見えるのかがすごく気になって、空を見上げる感じで花を描いたんです。言うまでもなく私のスケッチはみんなとは大きく違っていたんですよね。一見したところ世界の多くの美しいものは隠れてしまっています。日常生活で簡単に見つけられるものではないですよね。でもその隠れた美しさを見つけることができたとき、周りの世界が変わるんです。すべてが可能になる。それこそがとても大事なことだと思うんです。切り絵には1枚の紙から切り取らなければならないというルールがあるんです。たった1枚の紙を全く違ったものに仕上げる、そのコンセプトが大好きなんです。毎日8時間は髪を切ったり描いたりしていますね。切っていない時でも常に切り絵のことを考えています。私にとって切り絵は執念ですね。